Республика пазының орынҷызы Владимир Крафт аймах киртіністі кізілер комиссиязының 2017 чылдағы пастағы чыылиин иртірібісті. Пу чӧптің ӧӧн пӧгіні республикада 100 азыра аймах чон талас чох чуртазын. Пӱӱнгі кӱнде Хакасияда кирек амыр, киртініс, нациялар аразындағы тееліс сурығлары хоостыра таластар чоғыл. Анзын сурастырығда араласхан чонның 87 проценті киречілеп пирген. Иди полар ӱчӱн аймах пірігістерге улуғ тоғыс апарарға килісче. Ол тоғыс пасталча ӱгредіг киреенең. Школада ӧсчеткен тӧлге закон хоостыра хоза піліс пирілче. Тӧрт класста андағ курстар пар, светика, этика пар, анда алты модуль пістің. Тӧрт класстағылар прай ӱгренчелер палалар. А хаҷан ол пу ӱс класс тоосчалар, пу май айда родительское собрание иртіріп, анаң родительлер постары заявление пасчалар, хайдағ модуль ӱгредігі. Ол хоостыра апарылча. А ниме, пис класста пістің ам прай школада пар, ниме, курс андағ, «Основы духовной нравственности». Ӱгредіг министерствозы Ағбандағы епархиянаң хада чӧптезіг ит салған. Ағаа тудынып, ӱгренҷілер паза ӱгретчілер аразында марығлар, Худай хығырығларын иртірчелер. Пасха даа киртіністі кізілернің постың пілізін тарадар сағыс-кӧңнілері пар. Андағ чӧпнең ӱгредіг министерствозынзар Хакасиядағы буддистернің Замбала пірігізі сыххан. Че ол тоғысха ӧнетін ӱгредігліг кізі кирек. Центр буддизма, ниме дее полча, Бурятияда. Улан-Удэде, аның хоостыра аннар ызар кирек кізіні, хайдағ, чтоб ол мында прай мағат ӱгрен алған, прай піл салып алған. Аның хоостыра андағ, в общем, тоғыс идер кирек аны. Киртініс, нациялар сурығларына пасха даа пірігістер улуғ хайығ айландырчалар. УФСИН араласча, олар, чоохтирға кирек, ідӧк тоғыс апарчалар, хайда хариибда одырчатхан кізілернің, анда аймах пасха киртіністі кізілер, аннаңар оларның тоғыс ідӧк апарча. Правительствоның комиссиязында аймах киртіністіг чонға постың сурығларын кӧдіріп, пӧгіп алар чахсы оңдай пирілче. Ну это же неправильно.